Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg, cov nyob deb nyob ze sawv daws los yog peb haiv Hmoob nyob thoob lub qab ntuj no. Hnub no kuv yog Lis Tsav Xeeb, kuv yuav los tawm rau hauv tshooj YouTube no, kuv yuav los tham txog kev sib pab sib txhawb sib nqa lub neej txoj sia nyob rau hauv peb haiv neeg Hmoob. Ces yog li ntawd lawm lauj no ces kuv thiaj li yuav los tham peb los pub rau peb sawv daws ua kev lom zem rau saum tshooj huab tshooj cua ntawm no, rau kuv tshooj huab tshooj cua no. Ces yam thib uas zoo saib lauj no los sawv daws los nrog saib ua ke thiab, yam thib zoo siv lauj no los sawv daws los nrog kuv siv thiab. Yog leej twg ho muaj lub siab zoo thiab xav tau hais tias yuav ntseeg thiab no los kuj txav los nrog kuv tham tau ib yam nkaus nawb, txhua txhua hnub txhua hmo. Lub sij hawm twg kuv yuav pab tau sawv daws rau lub sij hawm ntawd. Yog tus twg nws ho tsis muaj kev ntseeg siab tau thiab nws ho paub tshaj qhov ntawd lawm lauj no los tus ntawd yuav tau txav deb tsis txhob tawm los nyob qhov no thiab. Qhov ntawd tsis txhob tawm nkag los koom ua ke thiab los tsis ua li cas nawb. Ces qhov no kuv yuav muab tham raws li kuv paub thiab hais rau li peb ib tsoom kwv tij neej tsa cov nyob deb nyob ze, nyob rau li ntawm 40 los yog 50 xeem pua sawv daws kuj nim no paub kuv lawm thiab, tab sis nyob rau li ntawm 60 70 mus hauv pua xeem pua ntawd cov neeg kuj tsis pom kuv thiab tsis tau paub txog kuv. Tsis tas li ntawd los kuv tshooj YouTube Tsav Xeeb Lis no los kuv tsis tshua khoom los ua thiab ces kuv los ua sib sib xwb. Ces kuv tsis tshua muaj kev video nyob rau hauv ntau thiab kuv tsis tshua tawm rau hauv ntau. Tab sis yog nej leej twg ho los pom txog kuv tshooj kev video lub npe hu ua tias Lis Tsav Xeeb no ces nej ho los muaj dab tsi no los nej ho hu tuaj rau kuv los yog sau ntawv comment tuaj rau kuv los kuv yeej zoo siab txais tos nej txhua txhua tus ib yam nkaus. Ces yog li ntawd kuv yuav los tham hais txog peb Hmoob lub neej txoj sia peb txoj kev sib txhawb sib nqa los yog peb Hmoob lub neej txoj kev saib saub saib yaig nawb. Ces qhov no lauj no ces kuv yuav muab tham li no qhia rau peb tsoom Hmoob los yog tsoom peb haiv neeg Hmoob nyob rau lub qab ntuj no. Nyob rau txheej tam sim no, peb cov neeg txawj ua saub los yog txawj saib yaig nyob thoob lub teb chaws no, peb muaj li ntawm uas 70 los yog 60 70 xeem pua li os cov txawj saib lawm. Yog zoo li ntawd lawm no ces peb cov niam cov txiv cov peb haiv neeg Hmoob peb yuav tau tshawb xyuas cov thib uas saib tseem ceeb los yog cov thib uas saib muaj nqis tiag tiag ces qhov ntawd yog qhov zoo. Tiam sis feem ntau ntau lauj no ces peb cov tsis hais kuv los tsis hais lwm leej lwm tus li yam peb cov txawj saib yaig no ces feem ntau ces ib leeg tham ib yam, nws tsis sib zoo, nws zoo tsis sib thooj. Qhov ntawd ces tham li ntawd rau sawv daws, tab sis tsis dua ntawm peb tsoom Hmoob los yog peb tus neeg txoj kev ntseeg. Yog kuv ntseeg koj lawm ces txhais tau tias qhov koj saib yeej tseeb thiab yeej muaj zoo, yeej muaj leej. Yog qhov koj ntseeg kuv lawm no ces qhov kuv saib hais rau koj yeej muaj tseeb thiab yeej muaj leej. Tab sis yog koj lam sim kuv xwb no ces qhov ntawd koj dag kuv ces kuv dag koj ib yam nkaus li ntawd. Ho yog qhov kuv tsis ntseeg koj tab mas kuv lam sim koj thiab koj puas txawj thiab koj puas paub tiag no los qhov ntawd yog kuv muab kuv lub siab dag kuv lawm ces kuv tuaj dag koj los koj yeej hais cov lus dag kuv ib yam nkaus li ntawd na. Ces qhov ntawd kuv tham ib los li no rau nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij tsoom phooj ywg nyob deb nyob ze, nej pom lawm los nej leej twg txaus siab los nej ho muaj ib yam dab tsi xws li kev mob kev nkeeg, kev txiab kev nkeeg los yog kev nyuaj siab ntxhov plawv no ces los yog kev yuav nrhiav lub tswv yim los kho los pab cawm lub neej txoj sia yuav ua li cas thiaj zoo no ces nej hu xov tooj tuaj rau kuv, kuv yuav pab nej. Lub sij hawm thaum nej hu nej tus xov tooj poob nthav rau kuv, nej noog kiag txog kuv, tham kiag tau rau kuv, kuv yuav teb kiag rau nej lub sij hawm tam sim ntawd qhia tau rau nej. Yam thiaj li kuv paub thiab yam thiaj li kuv pom kuv yuav qhia kiag tau nej hais tias tam sim ntawd na, koj tus neeg los yog koj yam khoom los yog koj txoj kev nyuaj siab los yog koj lub hom phiaj koj yuav ua pab koj tus neeg tam sim ntawd koj yuav ua li cas koj tus neeg thiaj li muaj kev zoo, koj thiaj tsis poob nyiaj poob txiaj ntau ntau, koj thiaj tsis poob nim no kev nyuaj siab ntau ntau no, qhov ntawd yog qhov kuv yuav pab koj tau tam sim ntawd. Ho tsis tas li ntawd los tus cawm seej los tus tib neeg yuav pab koj kho kom koj tus neeg zoo kiag, es nim no uas koj tsis txhob nyob nyuaj siab, tus tib neeg ntawd nyob deb thiab nyob ze los yog nyob rau qhov twg thiab tus neeg yog tus zoo li cas, yog tus ua nom ua tswv los yog tus tsis ua nom ua tswv los yog tus zoo li cas no, qhov ntawd kuv yuav pab qhia rau koj tam sim koj hu lub foos tuaj ti nkaus rau kuv, kuv yuav qhia koj kom koj mus nrhiav uas kom tau sai li sai tau rau koj mus pab cawm rau koj nyob deb nyob ze, nyob ze ces kuv yuav tuaj nrog koj saib, nyob deb kuv yuav qhia koj kom tus cawm seej ntawd tuaj pab koj kom koj muaj kev kaj siab, koj muaj kev zoo, koj cawm tau koj tus neeg los yog koj cawm tau koj tus peb leej tib neeg txoj sia na. Qhov ntawd yog qhov kuv zoo siab yuav pab yuav qhia rau nej sawv daws tag nrho. Tshaj qhov ntawd los lawm ib kuv muaj ib co kwv tij neej tsa nej nyob rau sab Xam Nwas nej kuj hais tias, yog zoo li ntawd lawm no kuv qhia qee qhov qee yam rau nej hais tias ua li qhia puas tau rau nej kom nej kawm nej paub txog hais tias yog yuav ua li cas thiaj li kho tau, yuav ua li cas thiaj li zoo tau. Qhov ntawd kuv yuav qhia tau rau nej, tab sis qhov yog yuav qhia li ntawd no ces nws yuav siv sij hawm los qhia ntev thiab qhia ntau. Ces yog nej sawv daws nej txaus siab thiab pom tau hais tias xav kawm xav paub thiab no los kuv muab taab uas nim no ib yam li lawv cov saib saib uas nim no mem toj no, ib yam li cov Hmoob uas Suav lawv qhia mem toj no yom, kuv yuav muab taab ua ka das los yog taab ua uas chaw qhia rau nej hais tias theem no yuav tau saib li no, theem no yuav tau ua li no, koj thiaj paub tau hais tias tus neeg tus nyob nyob qhov twg. Tshaj qhov ntawd los lawm kuv yuav tham ib los li no peb tsoom Hmoob nyob thoob ntiaj teb hais tias peb ib tug neeg no yog peb uas tus neeg twg yog hais tias nws muaj kev vib xib lawm, muaj kev nyuaj siab lawm, nws tsis yog nws muaj ib qho los ua rau nws kev nyuaj siab, los tsis yog nws tim ib qho los ua rau nws mob, los yog tsis yog nws tim ib qho los ua rau nws tsis zoo, tsis yog ntawd. Peb yuav tsum muaj txog tsib yam ua rau peb, xws li yam ib, nws yog sab ntsuj plig, yam thib ob nws yuav tau los yog sab dab vaj dab tsev, yam thib peb nws yuav los yog pog koob yawm txwv, cov pog cov yawg, yam thib plaub nws yuav los yog rau cov dab sab nraud, cov uas nim no sab nraud, cov neeg sab nraud yog tus ua. Yam thib tsib no yuav los saib peb lub hwj chim los yog peb txoj koob txoj hmoo ua li los poob rau qhov twg lawm. Peb muaj tsib yam no, ces yog peb pom tau tias tsib yam no yog qhov twg no ces peb tus cawm seej peb yuav tau mus daws tsib yam ntawd, peb yuav tau mus tso tsib yam ntawd kom tau uas peb cov plig los, kom tau peb cov ntsuj los, kom tau peb cov los, ces qhov ntawd peb cov plig nyob rau yeeb sab los. Qhov no yog peb saib raws li yeeb sab, tab sis peb lub qhov muag tsis pom kwv tij neej tsa sawv daws, peb tsuas yog pom tau li cas peb tham li ntawd xwb, tsis zoo li lub pob zeb los pob ca los yog tsis zoo li khob dej los khob npias, kuv yuav nthos nkaus tau hais tias na, koj tus neeg mas yog ua li no lawm na, koj sim ntsia no, qhov no peb ua tsis laib sim neej. Kuv xav hais tias txawm tus paub mus li cas los peb ua tsis laib. Muaj ib txhia lawv ua laib mas, lawv muab lub xib teg ua kiag no rau nej saib, nej pom hauv no ces zoo li tej yam no puav leej yog lawv yeej siv tag nrho xwb, yog tsis muaj tseeb. Yog qhov tseeb lawm peb leej twg tsis pom, nws zoo li tus hu plig peb yeej tsis pom plig li los tseem ceeb ces yog los ntawm tus nplaig thiab los ntawm peb lub hniav thiab peb lub qhov muag xwb. Qhov ntawd yog qhov zoo. Ces peb kev saib yaig 113 no los peb los rau ntawm peb txoj kev, peb los rau ntawm uas ib ces peb kawm los peb los rau ntawm qhov peb muaj kev paub ib yam li uas peb ua neeb ua yaig peb muaj tus xib hwb peb muaj tus xuj ua ces peb paub. Qhov thib ob tuaj ces peb paub los rau ntawm qhov uas yog koj tham tuaj txog puv ntsia koj tus neeg no ces peb xav tau hais tias koj tus neeg no yuav tsum nyob qhov twg qhov twg lawm. Tsib yam no muaj kab mus no ces peb yuav tau ua qhov ntawd los pab rau nej. Ces tham li ntawd rau nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij, cov Hmoob nyob rau peb ib tsoom Hmoob los yog peb haiv neeg Hmoob, es peb yuav tau los sib koom siab, peb yuav tau los sib pab sib txhawb sib nqa nyob rau lub caij tam sim no. Qhov ntawd yog qhov uas tshwj xeeb. Ces kuv tham li ntawd rau cov niam cov txiv sawv daws nyob deb nyob ze, leej twg tsis muaj kev ntseeg siab, nej txhob hu tuaj thiab nej txhob noog tuaj, ces nej dag tuaj rau kuv los kuv yuav dag nej ib yam nkaus li ntawd na. Tab mas yog leej twg ho muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, muaj kev xav, xav tau kev pab, seb puas muaj tseeb los tsis muaj tseeb, nej hu tuaj noog rau kuv, kuv yuav qhia nej yam tsis tau ntau los 60 pua xeem, 60 xeem pua kuv yuav qhia tau rau nej thiab. Ces yog li ntawd kuv tus xov tooj yog 030, ces yog 595638 los yog 0302236799, ces nej hu rau ob tug phone no ces kuv yuav txais thiab kuv yuav nrog nej tham txhua txhua lub sij hawm lawm. Tseem nruab hnub hmo ntuj yog kuv hnov los kuv yuav nrog nej tham txhua yam li uas nej xav tau thiab. Yam thiab kuv daws tau los kuv yuav qhia nej, yam thiab kuv tsis paub los kuv yuav nrog nej tham lo lus zoo kom nej kaj siab. Es ua tsaug ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv los yog peb tsoom Hmoob nyob rau saum huab saum cua no. Nej sawv daws pom lawm los thov nej ho los kuv like kuv share pab rau kuv ib ob like thiab txhawb rau nqa rau kuv channel YouTube no. Ua tsaug ntau rau cov niam cov txiv sawv daws, ok.